Bonvenon al la unua video de la alfabeto de Britio. Mi estas Becky de Keep It Simple Esperanto, kaj A estas Anglio. Mi estas el Anglio aŭ Anglujo. Mi estas angla. Mi parolas la anglan kaj mi loĝas en Anglio. Anglio estas la plej granda kaj plej popolriĉa lando de la Unuiĝinta Reĝlando. La Unuiĝinta Reĝlando estas konsistanta el Anglio, Skotlando, Kimrio kaj Nord-Irlando. La loĝantaro de Anglio estas ĉirkaŭ 56 milionoj, kaj la plejparto de la loĝantaro estas kristano aŭ nereligia. La Eklezio de Anglio kreiĝis en 1534, kiam la reĝo Henry la Oka volis ekseriĝi kun sia edzino Katarina de Aragono, sed la Romkatolika Eklezio ne permesis ĝin. Henry decidis, anstataŭ resti kun Katarina, li kreus la novan Eklezion de Anglio, kaj li ekseriĝis kun Katarina kaj edziĝis kun Anne Boleyn. La nuna reĝino Elizabeth estas la estro de la Eklezio de Anglio. Ŝi ne havas multan potencon kiel reganto, ŝi estas nur figuro kaj estro de la Eklezio de Anglio. La angla parlamento regas la landon, kaj ĝi faras la leĝojn por tuta la Unuiĝinta Reĝlando, kvankam Skotlando, Kimrio kaj Nord-Irlando havas siajn proprajn parlamentojn. Kaj la flago de Anglio estas... Ne, ĝi ne estas la uniflago. La flago de Anglio estas la flago de Sankta Georgo. Ĝi estas ruĝa kruco sur blanka fono, kaj oni ofte vidas la kruco de Sankta Georgo dum futbalajn matĉojn. Sankta Georgo estas nia patrona sanktulo, kaj ni festas la tagon de Sankta Georgo la 23-an de aprilo. Nia nacia arbo estas la kverko. La grava kverko en Nottingham estas supozeble la loko, kie Robin Hood kaŝis sin. Kaj nia reĝo Karlo la Dua kaŝis sin en kverko en 1651 por eskapi de la Rondkapoj. Nia nacia floro estas la rozo, kaj nia nacia besto estas la leono. La leono reprezentas kuraĝon, la kverko reprezentas forton, kaj la rozo reprezentas belecon. Naciaj manĝaĵoj inkluzivas fiŝaĵo kaj fritoj, Sunday roast, viando kun legomoj kaj viandsaŭcon, kaj kareo nomiĝita tikka masala. Ni ŝatas trinki bieron, cidron kaj, kompreneble, teon. Anglio estas grandega temo, do mi ne povis kovri ĉion hodiaŭ, sed mi esperas, ke vi daŭros vidi la videojn de la alfabeto de Britio. Se vi volas vidi pli da videoj pri Britio kaj la brita kulturo, klaku tie, abonu al la kanalo, ŝatu la videojn kaj diskonigu ilin. Dankon por vidi kaj ĝis baldaŭ!